Ҫулленех Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин куравӗ иртет. Хальхинче уй-хир кунне Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Курава Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен 20 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Пурӗ ҫӗре кӑпкалатан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илекен 100 ытла техника ӗҫне курма май пулчӗ. Пӗрисем уй-хир кунӗнче хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул техника нумай, вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем, специалисчӗсем кунта йышлӑ килнӗ районтан. Сӑмах май каласан, 17 600 гектар ҫинче пӗр тырӑ акса хӑварнӑ. Вот халь паянхи куна вӗсене имҫамлатпӑр, асӑрхатпӑр. Тыр-пул лайӑх пахалӑхпа пуҫтарса илесшӗн. Ҫавӑнпа та вот ҫӗнӗ техникӑна пӑхаҫҫӗ хуҫалӑхсем. Вот хӑш-пӗрисем ҫӗнӗ хӑватлӑ трактор Джон Дир илме вот калаҫса татӑлаҫ август уйӑхӗнче. Выльӑх-чӗрлӗх сӗт антартӑр, ӳт-пӳ хуштӑр тесен лайӑх апат кирлӗ. Ӑна ҫитӗнтерме вара пахалӑхлӑ техникӑсӑр май ҫук. Ку чухне патшалӑх та пулӑшать. Техники паян хаклӑ тетпӗр, ҫав вӑхӑтрах нумай техники вот пирӗн регионти хуҫалӑхсем валли вот Ростсельмаш тетпӗр, Агроинвест предприятисем хӑйсенчен 5% дополнительный скидка параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне государственная программа пур пирӗн, 14-32 тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна постановленипе палӑртса хӑварнӑ программа. Ҫав программӑпа пӗтӗм пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техника ҫине 15% скидка туса параҫ кӑҫалхи ҫул. Заводсене параҫ, ӑна скидкине памасть, 15%-не ҫак предприятисене тавӑрса параҫ. Ҫавна пула вот техникӑна йӳнетме пулать паянхи кун. И ҫав вӑхӑтрах пирӗн республикӑра Чӑваш Республикинче туса илнӗ техника ҫине дополнительно тата 20% параҫ. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш туса илейместӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртса хӑвармалла. Хир кунӗнче кунта ҫӗнӗ техникӑпа тата вӑрлӑхпа паллашма пулать. Манӑн ҫумра Чӑваш Республикин тӗпчев институчӗн ӗҫченӗ Маргарита Филипповна. Паллаштарӑр-ха тархасшӑн, ку мӗнле сорт тата гектартан вӑтамран миҫе центнер тухӑҫ туса илме пулать? Ку сорт ҫӗнӗ сорт мар ӗнтӗ. Кунпа эпир тахҫанах ӗҫлетпӗр, пӗр 20 ҫул патнелле. Вӑл Мускаври Немчиновкӑн сорчӗ, Московская 39 тетпӗр. Пирӗн патра вӑл лайӑх хӗл каҫать. Тухӑҫлӑхӗ ун пысӑк. Чипер лайӑх майсем туса парсан 50 центнер ытла туса илетпӗр пурӑнан тухӑҫне. Пахалӑхӗпеле те лайӑх. Мӗншӗн тесен клейковина ун 28, 30 ытла пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн патра ытти кӗрхи тырӑсем те пур. Краснодартан илсе килтӗмӗр, Зимница, Юмпа. Вӗсем ҫак Московская 39-рен иртерех пулаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен ырми-канми ӗҫне пула паян ялсем пурӑнаҫҫӗ, сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр татӑлмасть. Уявра ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.